Toupa ka kipak lua. Ka kipak lua. Bangmah chi kei te maw? Hi, bangmah ka chi kei. Maizin, chi deden mun a ki om a, ka chih lou maw, ka innpa dia chiamteh tham ei ve. A chih leh chiamteh nidang bawl nawnlou di mai chu. Tutung a leh ka tup hilou pi. Hei. Ka lawinu hilh ken aw. Hei, Muan. Bang a? Den lam a te tuak gige lou den nei ve maw? Hinna kipumpiakna chu ka tuak kha ta, rial toh kinawkkhakna chu khat nei nai pan. Sih di lau lou maw? Ka paina di thei ka hih chiang a lau lou hi mai. Hilele rial phut khak ziak a pai di chu ut lou. Na man chiangin nek di bawl di hong pai naw. Sir, ana khawl zual di na paina di na thei hia? Ka office a pai dek. Huai hilou, vangam toh meidil i chih te na gingta hia? Thei khang maw? Kei ka sih chiang a lei nuai a pai di, huai mun ei ve kei om nang. Momuan toh nang dik na kisa ua, hilele kuahiam khat diklou di na hi ua. Kei chu hilou di. Bang a chia e? Hei, ana khawl di. Momuan chih ken leh ka gingta kei, nang leh gingta lou sim nei ve maw? Bawi, bangchi ka pan na hita? Ka thei kei pa, a kal laklak a kisial zel ung a, hilele tuan ning gawp hileh kilawm in chin. Ka chih chu, inn a ka lut pat chiang a, hon hehsan nak. A hehna di na hih kha kom hia, kikim i chi din ka gingta thei kei. Ka sepna a mi huh ing a, hilele inn a kuang ka sil kei leh pasal thulim lou hon chi zel. Zon na man nang hon poimoh ei voi. A nute bang leh kal tawp teng a va huh hilou maw. Amah kia thil a hih theilou. Nang leh amah lam a pang nong bang zel a. Amah leh pang kei tawp in a pang sam ve leh. Nu, thil hih khial non bang sak a. Kei mohna la hilou a, kikim mohna hi ve leh. Ka chih chu amah pang thei. Lun, Sawsawn gen sak phot ni, bangchi dan a chih ka thei ut. Pa, nang toh thu tamlou i va kikum zual aw, ei tegel chauh, tun a. Son, ka hon panpih ut sa mai voi. Pa. Kong lam ah ka va vak khe zual uh aw Lun. Diam. Aw le, poilou. Pa, bangziak a ka nu non tonpih ei ta? Son, amah ka zi ei voi, na nu hi'n chin. Kuamah dang mah tuk a hon it omlou di kha aw. Aman hon thuhilh tum gige, bangmah leh hih khial lou a mi taitai. Bawi, nu hoih pen di zong tum lechin leh kuamah mu din kon ging kei. Hileh leh na nu mi hoih ahi. Ken leh nidang sang a amah ngai zaw ing a. Amah ka ngai kei ka chihna hilou pi a, hilele aman hon mohsak gige. Kum 2 paita apan na nu'n kikhengna khat nei hi'n na thei hia? Hi, nidang sangin na kituak zaw ua bang. Nang leh banghiam khat chi in ka hon thei. Na nu leh ei ve maw? Pa, na kikhel lou uh ka kipak lua. Hilele kikhen kha bang hi leu chin ka theisiam di. Bangziak a leh na thei hia? Ka thei kei, chillou kisa hah pan hia leh. Hilou e Son, ka kal ua Pathian nasep ahi. Pathian e. Pathian thilhih e. Bangziak e, nang Pathian gingta hilou maw? Pathian om ahih leh leh kou buaina hon theihpih lou hinteh. Huchi hilou, amah nang ah nak lunglut lua. A chih leh amah ka hinkhua koi a mi ta? Aman na kim ah na semsem ei ve, na thei kei a ahi di. Amah na lunglut kei a a diam maw? Hiai mun bang dan deuh a? Kum teng a summer camp a neih seng na uh hileh kilawm. Bawi, tua na omna ah kei leh om kha ngei kei ve. Pathian kei adin bangmah ahi kei. Tua chi thei nawn mahmah lou kei ve. Bangziak a Jesu cross a hon sih chih ka theisiam thei kei. Pa, pa, kha masa hiai thu i kikupsa hilou maw? Tua ginna na muh pen uh na nih ua ding a phatuam lua hi chih ka muh ziakin ka kipak lua. Hilele kei adia kisiam lou ahi, pa. Bawi, nang apan na nupa kal uh hoihna dia na hih ut a om hia? Kikim a ut takin chu om e, hilele amah ut lou ei voi, amah kikhen ut. Nang na ut hia leh? Lemna ka deih. Bangmah phatuam nawnlou di, suai kai leh zou hi mai. Amah toh genkhawm a na hi uh hia? I hilele maban bangchi di chih chu ka neih un ka thei uh. Ken leh zing chiang a ka ukil pa mu di ka chi hia? Son, bang hiam khat na hih ding kon pe di aw. Bang? Na kikhenna di uh ni 40 a na zekaisak lai ua. Bangziak ei ta? Dak ah bang hiam khat kon khak di, bang hiam khat huai hun sung a na hih di. Bang a? Ka nupa kal uh hon bawl hoihtu khat hi. Pa, sahkhua thil lampang ahihleh zaw, hih dah mai aw. Na pa apan thilpiak in ngai inla. Ni khat in khat zel sim inla, bang hon chi hiam chih ana enkhe himhim in aw. Hehpihtakin aw, bangmah ziak hilou in kei adin hon hihsak in aw. Na pa ka hih ziak a kon nget ahi. Ni 40 maw? Ni 40. Nang chauh a ni maw? Hi, Doctor Thomas. Ngaihdam uh Thang, na dam zel maw? Hi, hi, dam zel. An nekna mun di ka zong chih man thu hi, mi hetu om hia? Nenem chu hong pai di hia, hilele, poilou hon tu. Ka ban non phu nawnlou di aw leh, ut nawnlou kei kha. Na coat ngou toh a nek sawm maw? Tulai style thakte bang a ka om ei voi. Tulai a doctor te'n silh gige uh chiang a. Hilele an nek om a va silh hial zaw kilawm lah deuh hi mah ve uh maw? Doctor te'n tulai style chih khong ngaihsak lou ka sak leh. Tulai a a nalh deuh khong a kichei ngai ei ve, mi toh kituahna tam in chin. Huchidan maw? Huchidan ahihleh huai dinmun a om kha pen na kipak mah di maw? Kipak mah inteh, a mel bang hoih a hoih zomah. Hey, hello. Kipak e. Fuh deuh naw leh. Hiai la nau ka sa hia. Oh yeah. Na thei hia? Hiai te style kichi ve. Na thei maw? Lian, nang hilou. Hei, ka bag na mu kha hia? I ka mu kha kei. Ka van koihna a om hinteh leh. Pan nawn aw leh. Oh, hei, nui ko. Bangziak a nen. Phawk dak lou ko.